Hello everyone, today no hai tewi shani channel lam show ko katal video o kha khayo nok joto kahan krung tong bai na inge ang bo kahan na tongu inge chang tabo thanglai sinai thanglai man hin ka jaga thanglai nei chang ke bon bangi reading pai jak ang pura gari sokpai ko gari phai tongu gari batle auto ta auto bobo reading jaga ni bag mo ge mo ke chini trolley ro aro dei dog akro ke yang na hagre dikisa muktri paje yako dai di ma sama ni muktri mokol to rai sing tongsi nai dong din rok bor thanai tabuk saya kho dikisa khalogre di bon bore sanai inge nai tong di jaya Kha Ani vlog so tabo hingke jeng baranok ni nokhoi phaila ha jeng thangai tonglaila ha chini gari bo phai sokpaila ha hingke ba jeng tabo gari bo kawi thanglai sinai hingke gari bo jeng finally kawi thangai tonglaila ha airport ro chini Maharaja Bir Bikram ni airport ro jeng thangai tonglai tabo hingke ani loge wani bwsai tongo hingke ang thangai tabok jeng thanglai tong susi sokpaila ha jeng tabok oro jagani bo gana won sokpai kisisa hingke susi sokpaila ha jeng finally naidi jeng airport ro sokpaila ha hingke pwila no first time ani flight kanai ang bomo hai kisa nerno sai khnarona kisa bwkhao kiriman bo tongo mane tongthokmani bo tongo mani kisa bo wana bo to tongthogo mani ta hingke waispa kaya khobele bomo hai rok ani reaction nangnai ang nerok nai tong dang phunuknai hingke jeng boro jaga o thangui tong siban hingke to paithak jara video no manai nai please guys bai aro khalogoi nai tong di ani blog no jeng sokphaila airport ro tabok jeng yang bisingo haonai hingke tani humale nirok no ang ani je ani live o choli tongmani no ang no phunukani muchungo bon bange ang video kisa kisa phano kabang khamia phano kisa ke kha khaio hingke o salni saltan to ang video khas khaimia kisa bijing rongmani bangi ke sonai tongni tabok rok jeng tabok airport bisingo hawi phaila ha hingke tabok jeng chini ticket dok akorok umo khaio check out amorok khai nalai sinai checking rok khairoi akoroi hingke jeng pura pai akogoi tabo hingke jeng achogoi tonglaila ha hingke tabo hingke jeng joto mai phailala ha hingke jeng tabo kasa sini ani yago ticket dong no khana hingke ani bwsai bo hai ni yang warak kasai thang tongo hingke chini flight no hoi tong khana nirok amo hingke jeng thangai tonglai kasawai ang kisa bwkha dik ongoi tongo afterta hingke pwila to after to ang moto video to ang to pura feel khai pai pore si ang mo video no edit khaio over voice over roi tongo hingke nirok ang to no kahama ke saimang tong haba nirok nai tong di jaya Kha jeng malaila ha asulaila ha seat o first time so moti kisa sani pore hingke birnai harong tongkhana hingke jeng age cheraifra rogo si birnai waisa nogo tongtoi waisa birnai khorang khana ha hingke na basa oi manai rwngmani tini hingke ang kawi tongo ani kaisa imang rok mane umang rok kubui ongoi tongo ta age cheraifra rogo birnai waisa kamo sungmani rohima saya de bangke mane makano makaya mungsa thik kariya pano tabo kawi tongo hingke angbo wana ja kisa choli tongo waisa ni gadar kili tong hai kisa choli tongo hingke ani ang bomo hai feel ongjak male ang mane ke choli tong khujurok nathok thangbaila hando ang ulo hingke last o hingke mo nai tong di rok ani mwkhang rok tongma wngkha ang nije samaliya mane kas bir sapro hingke bwkha waisa swrwk sa hai ngo bon bangi ke khei dormo pengmaya bele bobo hingke bon bangi bokhorok mihingma hai tomarok wngbo puls malia ang ani bwsai to je soya sakchi mogoi tongsio bokhor mihingo he hingke ang aswk bokhorok mihingjai bo pwila poro kasafro swrwk kisa misa rok khei rwngo rok wngmo hingke afro kisa bokhor mihingma hai wngta ta hingke ulo last ke ani khungjorok khnaya hai thang pai mankhe jeng o kongrai phora khorang chikon khe khunjo khnamani hai khe wngjago ta nirok bomo hai rok wngjago je kajak rok ano sai khana baide angle omo hai wngjago ani sakaisa khunjo bising khe kok bising sa khe khana o ta
asuk kotor mana gi jeng kisa bwskang nung ha mani chini sitla bwskango ha ki yang kolongma tongkoi hingke bomhai monorokle bomhai rok feel khai ano kisa comment khai sadi hingke naidi pura nok tola nuklaimani nok nudong ke sakang pura hingke pura toklai rok hai sing pai nok bwsa ke nugjangmani chengmai saka o naidi asuk chengmai naithotok ke nugjak siyo mwtai rok no si bachajak ke notothok ongjak siyo tamani hingke cheng age cheraipru tv rogo nuke chengmai saka o mwtai rok bachajak ke nuge deba hingke amai chengmai rok nugui mwtai no si bachajak hai ke nogtothok chengjak siyo. So finally cheng Kolkata airport o sokai laila ha to nirok saima kana ang boro phai hingke ang Kolkata o phaio hingke tamani bangui phai bono naifimani hingke next video nirok kisama naisingfinai guys so asuk jorani bangui bye bye.